Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum, kaum kaum cuaj kaum cuaj kaum. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no tsis muaj dab tsi ua na, ces kuv yuav los muab ib qho kev txawj kev ntse no qhia tag nrho rau peb tsoom kwv tij Hmoob los yog tshwj xeeb tshaj yog cov thaub laus nyob rau sab Amelikas teb uas nej raug raug cov ntxhais mos mos nyob tim sab Nplog teb ntxias nej li nyiaj, ntxias kom nej poob tsim, ntxias kom nej poob nyiaj, ntxias kom nej lub neej puas na. Qhov no ces kuv yuav qhia kom nej ntse thiab kom nej txawj dag. Qhov kuv yuav qhia nej no ces nej pam xeeb yog ib tug neeg lawm, nej muaj siab muaj ntsws, nej muaj lub tswv yim, tab sis thaum kawg nej ho raug cov ntxhais mos nyob sab Nplog teb dag nej tej nyiaj, ho ua tau rau nej ntseeg, es nej thiaj li xa nej tej nyiaj los pub rau lawv. Txog thaum kawg ces lawv thiaj li muab nej tso tseg. Tsis tas li ntawd, thaum lawv muab nej tso tseg lawm, nej tej nyiaj los yuav poob, nej tej me tub me nyuam poj niam tub se los yuav muab nej tso. Es nej ho tig los mloog kuv hais. Kuv hais no ces kuv hais rau cov thaub laus uas nyiam nyiam tham hluas nkauj nyob rau sab Nplog teb, thiab nej yeej ib txwm raug cov ntxhais mos nyob tim Nplog teb no ntxias nej li nyiaj. Mas kom yog nej hnov kuv cov lus no, ces kom nej ntse thiab kom nej txawj dag. Cov ntxhais Hmoob Nplog tim no kuv qhia rau nej tau paub hais tias lawv nyob sab Nplog teb, cov ntxias ntxias dag nej, tsuas yog tib cov txom txom nyem los yog tias cov ntxhais tseem nyob pem toj siab uas tseem txom nyem. Tsis tas li ntawd kuj yog cov poj niam twb muaj txiv lawm, lawv txom nyem lawv tsis muaj nyiaj siv ces lawv tus txiv tso lawv los ntxias dag nej tej nyiaj. Thaum lawv dag nej lawm, lawv yuav tham nej, yuav hais lus zoo rau nej, ua ib puas tsav yam rau nej. Nej taij hais tias kom muab mis nej saib los lawv yeej muab, nej taij hais tias kom muab paum rau nej saib los nws yeej muab. Nws yeej ua txhua tsav txhua yam kom nej xa nyiaj los rau nws. Qhov no nws yog ib qho teeb meem ua rau peb cov thaub laus los yog peb cov txiv neej nyob rau sab Amelikas teb, lawv kuj ntseeg yooj yim. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias, nej pam xeeb nyob Amelikas teb tiam lawm, nej yuav tham ib tug hluas nkauj xav kom nej ntse txaus, nej yuav tsum siv nej lub hlwb kom muaj nuj nqis, nej yuav tsum siv nej lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Qhov no kuv qhia rau nej hais tias, nej nyob Amelikas teb nej ua ntej nej yuav raug ib tug ntxhais nyob rau sab Nplog teb dag, mas nws yooj yim heev. Los tsis yog hais tias nej dag ib tug ntxhais nyob rau sab Nplog teb no mas nws yooj yim heev. Kuv yog ib tug los yog tias koj yog ib tug Hmoob Amelikas nyob rau sab Amelikas teb yom, qhia rau koj hais tias koj yuav dag ib tug ntxhais Hmoob Nplog kom nws poob tsim rau koj, lossis yog hais tias kom nws ib tug poj niam nws twb muaj txiv kom nws poob tsim rau koj, qhia rau koj paub. Yog li ntawd, peb cov txiv neej nyob rau sab Amelikas teb, nej yuav tsum muaj hlwb muaj tswv yim. Nws dag nej ib xwb mas nej twb dag nws 10 lawm. Nws hais lus zoo rau nej ib los xwb mas nej twb hais lus zoo rau nws 10 los. Nws ntxias nej ib npag los yog tias ib zaug xwb, nej twb ntxias nws 10 zaus lawm mas nej thiaj yeej nws yom. Nws hais tias nws yuav yuav nyiaj npaum ub npaum no kom nej xa los rau nws, mas nej yuav tsum hais tias, yog koj yuav kom kuv xa nyiaj los rau koj, lossis yog hais tias xa los rau koj, ces koj yuav tsum ua li no li no rau kuv. Nws yeej ua tag nrho ne, kuv qhia rau nej cov Hmoob Amelikas yom. Yog thaum uas nws xav tau nej li nyiaj lawm, ces nws yuav ua txhua tsav txhua yam kom nej xa nej li nyiaj los mus rau nws. Tiam sis kuv qhia meej meej rau nej los yog tias qhia kiag rau nej hais tias nej yuav tsum txawj dag hluas nkauj Hmoob Nplog thiab. Nej twb tsis xa nyiaj los nej nim hais kiag rau nws hais tias kuv twb xa los lawm. Qhia kiag ib tug nyuag lej txawv txawv, lej nyiaj yim tug 10 tug lej txawv txawv rau xwb, kom nws mus nqa tom npej nqa tom chaw nqa nyiaj mas nqa tsis tau kiag li. Mas nws ua loj ua luag hu tuaj rau yus los yus yeej tias kuv twb xa los lawm, tus lej kuv twb qhia rau koj lawm, koj yeej meem mus nqa kom tau no mas nws li no mas yus thiaj li ntxias tau nws yom. Piv txwv yooj yooj yim li plaub tsib xyoos dhau los no yom, kuv muaj ib tug txiv ntxawm na, nws nyob sab Amelikas teb no, nws tau mus rau sab Nplog teb yom. Nws kuj xav hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau sab xeev Xiav Khuam nyob puag tom lub moos Noom Hej no yom. Muab hais los nws kuj ruam txaus thiab, muab hais los nws kuj ntse txaus thiab yom. Thaum nws los txog rau sab tim Nplog teb no, cov kwv tij kuj tau mus tos nws los nyob los so tau ob hnub xwb nws kuj tau xauj Hmoob ib lub tsheb. Ces nkawd kuj tau tsav lub tsheb ntawd mus rau Xiav Khuam, mus saib tus hluas nkauj nyob rau puag tom Meem Noom Hej uas deb kawg nkaus yom. Nkawd tau mus txog rau puag tom Meem Noom Hej uas yog 4 moos tsaus ntuj, 4 moos yuav tsaus ntuj yom. Tus txiv ntxawm ntawd nws thiaj li xav hais tias, cia kuv mus saib tus hluas nkauj uas kuv nyob Meskas teb, kuv rov qab los mus saib nyob rau tim Nplog. Vim rau qhov tias thaum ua ntej nws nyob Meskas teb ces nws yeej tham tus hluas nkauj no, nws yeej xa nyiaj los pub rau tus hluas nkauj no yom. Thaum nws los txog tim no ces nkawd kuj tau mus txog rau tom Noom Hej. Tus hluas nkauj no nws kuj tau mus ua ib lub khw muag khoom na, ua lub khw muag khoom nyob rau nram tab laj yom. Ces tus txiv ntxawm thiab tus xu fawj tsheb los yog tias tus tsav lub tsheb uas tus txiv ntxawm xauj ntawd, nkawd thiaj hu xov tooj mus rau tus hluas nkauj. Tsis tas li ntawd nkawd mus so tom tsev so ces tus txiv ntxawm yeej xav tias ces yus mus saib nws ces yuav tau hnav khaub ncaws kom zoo yom. Tus txiv ntxawm kuj tau hnav khaub ncaws xam koos yom, rau khau tawv dub, rau khau kab pib nyug dub, coj nplos dub ua zoo nraug ntxiag. Tus txiv ntxawm ntawd nws kuj tseem yog ib tug hluas kwv yees li plaub tsib caug xyoo xwb, 52 53 xyoo xwb yom. Ces thaum nkawd mus txog rau tod ces nkawd thiaj li tau hu xov tooj rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj hais tias kuv tseem nyob nram tab laj. Yog neb xav pom kuv ces neb los lawm nram tab laj Noom Hej na. Ces nkawd thiaj li mus rau nram tab laj yom. Nkawd mus txog nram tab laj ces nkawd mus nrog tus hluas nkauj nyob thiab nrog tus hluas nkauj tham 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 ib chim tsaus ntuj 6 moos, cov neeg kaw tab laj tag ces tus hluas nkauj pib kaw tab laj ces tus txiv ntxawm thiab tus tsav tsheb nkawd txawm hais rau tus hluas nkauj tias, yog koj tsis xav li cas no ces koj muab koj lub tab laj no kaw es muab koj lub mos taus tsaws tso saum wb lub tsheb, es koj nrog wb caij tsheb, wb mam li thauj koj mus tsev. Vim rau qhov tias tus hluas nkauj lub tsev mas nyob rau tom txoj hau kev uas yuav rov qab los mus rau Xiav Khuam na. Ces nkawd thiaj li hais li ntawd rau tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj kuj xav hais tias ua li nkawd hais, hluas nkauj kuj ua li los ua li. Ces hluas nkauj thiaj li ntsaig khoom thiab muab tab laj kaw tag. Ces hluas nkauj ua txuj ntshe hluas nkauj tsis kam thiab hluas nkauj dag nkawd, hluas nkauj xav siv hluas nkauj lub maib dag nkawd no na. Ces hluas nkauj ua txuj nrhiav hluas nkauj tus kab ces luv cav yom, vim rau qhov tias lub mos taus ces muab xauv caj dab lawm ces ua txuj nrhiav tus kab ces luv cav. Nws ua txuj nrhiav rau ub rau no xuas hauv tej hnab tsis pom. Ces hluas nkauj thiaj hais rau nkawd tias tsaus ntuj lawm ces kom nkawd los nyob pem nkawd lub tsheb, es tej zaum ntshe nws tsis nco qab muab nws tus khis los yog tias tus kab ces uas hnov qab tim nws tus niam laus lub tab laj lawm, es cia nws mus nrhiav tid seb puas pom, es thiaj los qhib kom tau lub mos taus caij lub mos taus mus rau pem nkawd lub tsheb, es mam muab lub mos taus tso saum lub tsheb, es lawv mam li ua ke mus tom hluas nkauj tsev. Ces nkawd kuj xav hais tias tus hluas nkauj no nws kuj tsis dag nkawd, ces nkawd thiaj li tau los rau pem nkawd lub tsheb nyob pem kev loj, mus ntawm kev loj nkawd lub tsheb rau nram hluas nkauj lub tab laj deb tsawv ib nyuag qho, kwv yees li 100 mev 200 mev ntawd yom. Ces nkawd los nyob rau pem tsheb no twb yuav txog 7 moo tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, cas tsis pom hluas nkauj los li. Ces kuv tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau hais tias, Au, ua cas nws tsis pom nws los li, tsis yog ntshe nws nrhiav tsis laib nws tus kab ces mos taus pob, cia wb mus saib. No ces nkawd thiaj nyaj rov qab mus nram tus hluas nkauj lub tab laj na. Nkawd mus txog nrad xwb ces twb pawv tus hluas nkauj lawm yom, twb pawv tus hluas nkauj lub mos taus thiab twb pawv tus hluas nkauj lawm. Ces nkawd kuj tias, Au, zaum no ces wb raug hluas nkauj dag lauj, hluas nkauj mus tsev lawm tsis pom, ces ntshe wb raug hluas nkauj dag lawm. Ces ua ntej nkawd yuav mus hnub ntawd ces tus txiv ntxawm yeej yuav tau ib co txiv maj kiab maj apple yom, tej nyuag txiv ub no thiab ib lus nqaij coj mus es hluas nkauj yuav ua rau lawv noj kom hluas nkauj muab ua rau lawv noj hmo no. Tiam sis tus hluas nkauj ntawd nws dag nkawd, hluas nkauj thiaj li caij mos taus khiav mus tsev lawm. Thaum hluas nkauj caij mos taus khiav mus tsev lawm, nkawd tsis paub hais tias hluas nkauj lub tsev yog lub twg los yog tias lub zos uas tuaj rov qab los rau tom Xiav Khuam no yog lub zos twg yom, thiab tsis paub hais tias tus hluas nkauj ntawd nws nyob rau lub zos twg lub tsev twg, ces nkawd cia li taug tsis tau tus hluas nkauj ntawd qab li na. Tus txiv ntxawm ntawd hais yom. Ces nkawd los txog saum tsheb no, nkawd thiaj li chim siab heev raug hluas nkauj dag. Nkawd thiaj li Hmo ntawd nkawd thiaj tsis pw tos Noom Hej yom, nkawd thiaj li maub Noom Hej los mus pw rau Xiav Khuam. Thaum nkawd maub los txog tom kev ces tus txiv ntxawm hais tias wb raug hluas nkauj dag, tsis muaj hluas nkauj no, wb cov nqaij wb noj ces muab nqaij pov tseg tsam tsw lwj lawm no ces nkawd thiaj li muab nkawd cov nqaij pov tseg tom qab ke na. Ces hmo ntawd nkawd maub los txog Xiav Khuam, los txog Xiav Khuam ib tag hmo 1 moos 2 moos ntawd nkawd los xauj tsev pw yom. Xauj tsev pw ces tag kis sawv ntxov ces tus txiv ntxawm ntawd mam li hu xov tooj rau tus hluas nkauj hais tias, ua cas nag hmo koj dag wb, koj dag wb tos koj tos tos koj cia li khiav los tsev lawm, tsis pom koj, koj dag wb ua luaj. Hluas nkauj hais tias twb yog vim hluas nkauj mus nrhiav tau kas ces, hluas nkauj rov qab los txog ntawm lub mos taus, hluas nkauj caij mos taus los no has tsis pom nkawd lawm, ces hluas nkauj thiaj li los tsev lawm. Hluas nkauj tsuas hais li no rau nws xwb. Ces tus txiv ntxawm nkawd sib tham sib tham ces hluas nkauj kuj hais rau tus txiv ntxawm hais tias, no no, thov kom tus txiv ntxawm muab 500 dollar rau tus hluas nkauj, es hluas nkauj yuav mus kho hluas nkauj lub taj laj los yog tias yuav khoom los ntxiv rau hauv tus hluas nkauj lub khw yom. Ces tus txiv ntxawm tsis qhia hais tias hmo ntawd nkawd maub los rau tom Xiav Khuam yom. Ces tus txiv ntxawm thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, nag hmo koj twb dag wb lawm, ces wb thiaj maub los pw rau puag tom wb rov qab los rau Xiav Khuam lawm na. Ces tus hluas nkauj kuj hais tias, kuv tsis tau dag neb thiab tsis tas li ntawd los tsis yog hais tias kuv tsis nyiam neb, vim rau qhov kuv los txog ntawm neb lub tsheb ces twb tsis pom neb lub tsheb lawm ces kuv thiaj li los tsev lawm xwb. Yog hais tias koj nyiam kuv tiag tiag, ces thov koj muab 500 dollar rau kuv coj mus kho kuv lub khw los yog tias kho kuv lub hab thiab yuav khoom ntxiv. No ces tus txiv ntxawm thiaj xav kiag hais tias nws twb dag yus loj tag npaum no ces yus dag nws thiab seb. Tus txiv ntxawm kuj teb rau tus hluas nkauj hais tias, ua li, tam sim no wb twb nyob rau puag tom Xiav Khuam lawm. No no yog hais tias koj xav tau kuv 500 dollar, ces koj kuj caij tsheb puag nram Noom Hej tuaj txog tom Npos Ntxhab Vam, xeev Xiav Khuam, es kuv mam li muab nyiaj rau koj no na. Ces tom qab nkawd tham xov tooj kiag li ntawd tag nrho xwb, nkawd kuj tham yom, tus txiv ntxawm kuj cog lus thiab kuj no tham ruaj tham khov rau tus hluas nkauj yom. Ces tus hluas nkauj los kuj ntseeg hais tias tej zaum tus txiv ntxawm tsis dag thiab. Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li, nkawd nyob tom Npos Ntxhab Vam tos na. Ces tus hluas nkauj ntawd tom qab nkawd sib tham sib cog lus tag hais tias yuav muab nyiaj no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li nce tsheb yom, nce tsheb me puag nram Noom Hej tuaj mus rau Npos Ntxhab Vam na. Tus txiv ntxawm nkawd thiaj nyob hauv Npos Ntxhab Vam ib hnub tos tus hluas nkauj. Tos ib hnub, tus hluas nkauj tuaj txog kiag rau tim khiau tsheb, ces tus hluas nkauj thiaj hu rau tus txiv ntxawm hais tias, kuv tuaj txog tim khiau tsheb lawm, neb los tos kuv. No ces nkawd thiaj li tau sau nra rau hauv nkawd lub tsheb, sau nkawd tej nra rau hauv nkawd lub tsheb, nkawd thiaj tau mus rau puag tim khiau tsheb na. Nkawd mus tim khiau tsheb mus tos tau tus hluas nkauj tuaj txog ces nkawd hais rau tus hluas nkauj hais tias, nag hmo koj twb dag wb lawm, ces hnub no wb thiaj dag koj thiab. Zoo kawg, koj tuaj txog Npos Ntxhab Vam lawm, wb sau nra rau hauv wb lub tsheb tag lawm, wb los kom pom koj xwb ces wb yuav nqis mus rau Vias Cas na. No ces nkawd mus pom tus hluas nkauj ces nkawd txiv ntxawm thiaj li hais li ntawd rau tus hluas nkauj. Ces nkawd hais li ntawd tag rau tus hluas nkauj xwb ces nkawd thiaj nqis los rau Vias Cas lawm. Mas kuv qhia rau nej cov Hmoob Amelikas hais tias kom nej lub hlwb yuav tsum ntse li no thiab. Yuav tsum muab yus lub sij hawm siv kom muaj nuj nqis thiab. Nws dag yus ib zaug los yuav tsum tau dag nws ib zaug thiab. Yus twb tsis xa nyiaj rau nws los yus hais tias yus twb xa lawm, yus ua txuj muab ib niag lej cuav no qhia rau nws kom nws mus nqa nyiaj puas tsawg lwm puas tsawg zaus los tsis tau thiab. No mas kom nej cov Hmoob Amelikas yuav tsum ntse. Ces zaj uas kuv muab coj los tham qhia rau nej no kuj yog ib zaj uas kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag yom, uas tus txiv ntxawm Hmoob Amelikas no thiab ib tug hluas nkauj nyob Mws Noom Hej na. Qhov no ces nws los pem Xiav Khuam los rau hauv Vias Cas, kuj coj los tham pub rau peb mloog yom. Ces yog li ntawd kuv thiaj muab nws cov lus no coj los tham qhia rau peb cov Hmoob Amelikas uas nej cov nyiam nyiam mus rau sab Nplog teb na yom, kom nej ntse thiab nej thiaj tsis raug cov ntxhais mos nyob tim Nplog teb no ntxias nej tej nyiaj na. Ua tsaug ntau.